Hi guys, welcome back to my channel. Haino rok joto no lamsok jago tabuk no miren bini kamio thangoi mui thai rok tui phaimani handru ki mui khumu rok borok ni nogo no perota ke lebu rok kokia rok maira rok denta no ke chung maira hino hingke ten na rok nugui mano tam tubukha chung tabuk bai bichondro mono thanai te bwskango norok no kaisa kok bo sanai incident ta ang tangoi asuk din vlog rok khaya patangoi khaimaya wngoi tong so norok tongsok di tini fungo bai call khai ano sahoro bichondro mono thanai da tini bichondro mono o bazar bar hingke bichondro mono ni market to kotoma je south tongnai rok saimano hingke ang bo palchirime bono lobnai cherainai na kwrui ba nogo kebo kwrui rok ongo ta hingke tabuk fungono miren phaika nog ni angke sarigosi phainai tongo ambage ang mana khairika but then sungmani 10 bar suk wngkhana age bo susungo thanai da rignai rok paina thanai amtui paina thanai hinui jora sirimeya tini hingke himsidi thangsi wano hinui eko satung rok bo ongkhorjak abose tei kisa bwskang tangmale je watui wakha tangoi phaijaka hinui je uansuk sio hingke guys ang muitu kwrui do o video bufru shoot khaijaka but tini hingke 23 May ang o voice over rok kwrui tongmani hingke bufru edit khaipaiye bufru ang upload khaijakno saimaya hingke guys ani last 2 weeks wngkhana aboni age no ani health rok belai no hamyang tongmani like ani energy belai no down ong tongmani do hingke ang vlog rok o video no shoot khaibai haino tonoi rekha olok truk ke health rok hampru mood rok wngfru ang shoot khainan tongmani hingke kisa break bo nakhata kisa like 1-2 weeks suk ang upload rok khailiya tamni hingke bwsak sakchayani bagui hinui hingke abose ang ready wngkha mane kisa haroka bwsarok hammani after that tamo wngkha hingke 21st May o chini rubber de raw material sikok rok khogwi tilang khado hingke already si ani health thamya hingke after that kisa hamka after that o manui o incident wngkha hingke o rubber bo ani bai miren ni se chung kunui se handle khai tongo ta chini bagui chini saving ni bagui abose tamo wngkha hingke kwmai thangkha sikok phaiwi khogwi tilang thangkha hingke abo bahaike bwkha tongthok sinai te hingke like 4-5 din suk wngkhana o incident wngmani hingke abo bwkha tongthokya wngmani teisa abo recover wngnani kisa time to nangnai belai haida ambagui kok bo sana se muchungya mane asike mehnat khaimari chung asike abono naimani je nogo raba tongnai rok saimano bwswk care khaina nang satung phaika hingke lamno nango watui phaika hingke rono nango naimang se ma tongo abose amtui hairok ongo hingke guys chung bichondro bazar o sopaiye baikhe naiti rok tei short pant rok nai tongo kumui thongni bagui ang bo mirini bagui ri da kisa mano hinui chung nailai tongo ta and side by side ang norok no kok bo sai thanai abo belai no shocking belai no trauma hai ma tongkhang tamni hingke chini nok mane all around asike protection gwnang asike light dak rijak haifano bahai ke sikok building saka kawi ba chini manui no amtui khe khogwi tilangkha mane abo digest ongyang tongo tei chung asuk mehnat khaimani asuk kwbangma manui uansugui tongmani arang kisaya khokchaya 1000 ya 2000 ya but almost 40,000 nearly 40,000 ni aro value tongo hingka hingke abo just chini 1 week ni you know mehnat mane kisa time o no asuk mehnat chung khaika tam khainai like chung kwbangma manui uansukjak tongo rang bai chung eko ani you know B.Ed ni college fees rok rwnai hingke exam rwna thangfru transportation flight fees rok nangnai kwbangma uansukmani ta hingke
tebo kubang ma rang tong ke se nang buino butsubai mano hayada hingke family khaka hingke busuk important nang kaisa mane wansuk sak tongo arang ni bagai haifano bahai abo serapsa bai se bebang no joto no shes kite sabono nang start khainani asuk nang 30-40,000 tesa karinani busuk mal nang no hayada tamni hingke buinile koroi se wana nani chinle tongoi se wana na nango hingke abobo khaya boya khai se sikok ramti khayo hingke abo belai no mane mentally disturbing manita tamni ke amti rokung khangke belai no bad vibes nini thani nini norokni family won nogo belai no sikok rokni mokolo kalayo and belai no soba phamia amti ma Ebe masang no plain chega কত বলবো মরিয়া কথা hingke guys norok saimang khana ang tangkai vlog rok asuk kedengma upload khaya hingke norok nugui makana chung bichondro monu pepa dukano no berai bai manui rok naiye ekomti manui rok naina nganam nangjago cherai fru oro ang markheno rabar rok wakhum rok ring rok paio tabuk to use bo khaijakliya but haipono ang nayo lopnai bagi clip rok da mano o tiktak clip rok nei bokhnai se koroi ke bichondro monu o sobche famous hingkang ke bermani do hingke naidi chung berma bai tongo tabuk e bai ke 1 kg hingke angke half kg paikata ke nogo berma bukkore hingke nogo thangai maise chasinani songoi kutung hingke buskango thangai chung te moso kwchak bo paikha hingke je moso abukrita bilati mosoni kwthaini huljakta borok rwchamo sugoi phalo riang rok ke batima rok paikata ke watui bo thaka hingke chung nogo soginani tabu naidi 2 gonta rok nangano line gari bai mo bai mo tamo Google lana babo na eh mo bai mo tamo to phat to pati mo yo ko bisi walai mosa sikon no mo khai normal chung moso paibai tabuk ke chung batima paiye nok feel senai watui bo thaka hingke chung line gari bai thangnai tom da utrek tamo sana serenglia abo bai thana se 2 gonta nangnai hingke mai obo okui suka hingke bazar phaika hingke time nango do haino chungke 1-2 gonta ni bagui phayo amtita but hati khaipro hingke bufuru 4-5 hours lai thang saimaya nogo sogoi kaham ke berma ketal bai batima rok mosdeng khai chawoi thaijuk bo chana musungo watini dinoke angke ulta sibui bai solaiya hingke chung haino hai teisa ketal vlog o teisa ang phaipinai watui phaike no ang thaijuk moso chana musungo saimaya buike satung chawo angke watui phaike je chawo hello ge guys tini ge chung kaisa jaga berai thangnai kaisa jaga mane ani babani parani nogo berna thanai so reading paikha fungni 10ta bajino nai tongo hingke ani yong jono invite khayota berai jage balokha family phai berai thangphaide tui to ko paikha kolomani sunscreen phului tongo sunscreen phului bo pek nangnai haipano baire thana nai hongke phulo nogo tongkhangke ani phulnani ang rujora mai ani kokgya resala bia tamningke geno omo bo kaisa marken discipline nango inke ekalopnai lopnai bo dress up ongai paikha mama phedi uyu ko tata diklai tata kiss bo khadi tak masa nai din nang okay guys jeng tabuk thangai tongo auto bai lopnai khe khetoni musuk rong nugui belai na tongthokjak lat lopnai nang bora phaikya o anjuk bai thang anjuk phusu
Susi be. Nin susi lasi jago po. Omo hanke ani cousin bai bo hanke baby delivery khaina ne asa kerikha binike twins baby ambage chang belai no excited chini family wo bono first time twins ngai ta chini gusti wo mane baby ngai Diwa. Mới khum quay quay bạc. Bà hay một tông khá. Tóc tí bật tí chưa được giặc. Bà là bà lấy hẳn rồi. Mosla gudo go. Mosla ni gudo. Mosla sugu sih na. Mosla gudo. Ada kaca. Cinti pernah kau buat ini nanti buat. Gudok. Gudok boleh. Kolej mana yang kang? Kolej apa? Ada. Duck curry. Duck. Làm này. Ta mà này bơi ra tông cái này pun pun. Làm này mama muya si do si này đi pun. Bơi tadki kiri khadai tadki. Phal jang na tama. Tama? Tung kalai na. Muto dal khini mini kam nani ko ge rasta ni jang pangsi Nung dung na dung. Do Do you like ubata mau ba? Pun. Ma. Kaya. Basta cici dulu. Tidak. Tak tidak. tini asake satung chrak tungmani rumho light rimaya asake kutung labna hinge bini cousin brother bai thangai tongo bo hinge 4 years hinge iko techerai rongni tamsa gari ni lam snam lai aro thanglai tongo hinge bo to chala basa hinge ba kisa obata mirikta lobna hinge buri besabla asal ke kubu kusuko hinge Titir. thanglai Hei tongo gadi ton di batol go. Mal ro gadi. No. Disia. Masih ada neng? Masih ada? Ing gadi. Neng masih kah? Tamu ibai. asake kolomo shoot che khaimaliang te chengbo ba iko baikha mai chai tongo do ki ang bono saujan bu khangro te nang thangba kya samung khaima bagai bothai ro phaibe suka kolom tuyo samung khaikang ke hene chai tongo kono maintain ro khaijak liya nei baikha mai dating ro cha kha tameng ke mai okhoi ja khata bo inge ya guys very much excited bini twins baby khangke rong no funung nai do samno bo sol nai sabo chala tengna buri tengnai ambagai ke boke belai no kostong jak tongo kaisa se busu kosto haira tapi jeng mai chanai mai chabai jeng tate na nogo ki feel na nango samung tongma bagai ke ani yong buri songka cha khoi mui kubang ma cha khoi songka gete kaisa mui getamo norok cha di cha saimia mui tu bubar bai iko mai hul jakta ke abo ani chuchaini recipe ge ani yong buri songmani thokjak suka ang te kubangma tongo nogo sokpaye lobnai ke thungui tongo bini manai rok satraui norok buma rok jotono saimanai no koibar se mafar koibar se ma snam haibano kuno khaime haya da cherai se thungo hongkba inge kolomani tabuke juice nangna hin tongo ke passion fruit chini oro bthai thaijak do inge nokno phus phungjai ko phunoga no block khai bahai ke omoni taste ang markin thokjago norok no bar sajuka inge oisho age roko khechang chini bukra baribo
eko kabangma butan tui phayuta angke salbo jarang mani aske kolom kha nungna mujung suka hanai tabuke ang ka juice sanamnai passion fruit bai lebu ni juice ta mo gondoras lemon che ingke lobnai no bo khanai changke khano bono amte natural eko lemonade rokta binor ke chini rok riya ang ingke just good kisa ruwe ingke rock salt ruwe kisa se abo bo ingke kisa khano ta habo bo nungna rokhono ke ba Thoksuka bapre gondoras by passion fruit asuke good combination lomnai bo nungui tongo enjoying binike kichapan thogi lomnai musa yok zakha ba hani ni khana tane are hola atama ara am khaina yowi khadi lai chuchu le chuchu Nanti cucu nanti. Ngai cuci le, cuci. Cucui. Anam jibber mahinya bu. Tani mahinya le neng. Ima serani di mama. Ima le. Papa. Mule. Papa. Tani mahinya lah. Tani mahinya me. Oh dukunah lah si mama. Mana buat kau papa lihat coba. yang ini mama से ठीक है माँ नहीं बोलना चाहता तो दोस्त बोलो वाओ क्या हवा है बृष्टि आ रहा है नंबर फोन करेंट करे लाइट करे ओ नंग बफांनाय थो नाय मुसुखु छुमारो Ya buat biar jauh. हाय थाइनै दे दिफ्ले Malah mau ini jadi no. nang te pe to ha bu nang ni nai no galai yelo ase hor se dab nang ma yang hor ya ko 7:30 ro bajika tikang mane tini sal sa te nang ze ya dab nang se nai dab tong lo ba wow chill oh my god Neng jadi datang ni. Mang nang không bằng chứ. Oh. Horny banta dal bora senam nah ni tonggo dal bora rok to kan siapa nasa sik man sa go but belai no komdo ke tini ke dipone mui no tonggo ke mirin ke phantong mos teng khai tong ta ang ke dal bora senam na bagai lom nai ni bagai bo ti chin bagai bo bini ke mos ho riya wita Này nè Khang đừng khi gì nào nó Watiro kisah paikan ke dalbora seri jana musung kata oma cawi no thusina yang kai mai chaliya I know it's not healthy but it's okay so tin bagasung no bye bye